izimali zakho. Kodwa ayikho into enkulu esayenzelwa kulo mhlaba njengale. Sasifanele ukulahla emlilweni sonke ngendlela esingamameliyo ngayo. Sasifanele ukulahlelwa phandle imizimba yethu ihlezi intaka ngendlela esingamameli ngayo. Kodwa ikhona indoda eyaphindeka yothando uThixo analo ngabantu, yanikela ngomzimba wayo ukuthi Thixo nali idini eliphilileyo, thatha nali idini eliphilileyo, ngoba ubinalo ukolo wena ebantwini idini lingeke. Sasingafanelekanga wakuthetha uThixo, sasingenalungelo lale nto thina siyithatha cheap kuthiwa kukuthandaza. Wawungena right yokumbiza uThixo noba kanjani, wakunyanzeleka uphakame uye kwindoda kaThixo ikubizele uThixo, ngoba xa usibizela uThixo wayembulala. Wakangabizwa noba kanjani uThixo, kodwa namhlanje uthandaza noba kanjani, ngoba kunendoda. Lento wena kukuthandaza uyibona ngathi into nje, sasingena right. Khumbula ngenye imini ityalo umnqophiso ithathwe ngamafilisti, yafika yawaxaka